Bon mi un bia mas den Tres Or ku Gino, bo podcast preferí riba plataforma di Extra. Awe mi tin huntu ku mi un kolega, Oscar van Dam, i nos ta bai papia riba un tiki insight di e trabou relashoná ku e situashon den region. Pero promé ku nos yega einan, ke dis indiká ku awe ta un dia importante tambe pa nos penshonadonan. Nos penshonadonan ku aparentemente ta bai keda kla pa algu entrante yanüari awor, un ahuste di AOV, e aparentemente no ta mustra si di ta e e lokual ku nan ke, e indeksashon, pero tin un kombenio riba mesa i e ultimo tabata ta ku nan ta traye purba na yega na un palabrashon ke men di keda pendiente pa nos wak kiko ta bai bini pa e penshonadonan. Pa nos bini riba nos tema ku mi kolega Oscar van Dam. Oscar, laga nos kai mesora meteen met de deur in huis vallen. Meteen. Bo tin e situashon basta tempu nos ta papiando di dje den region. Si. Nos no ta bai papia riba kiko Trump di, kiko Trump a laga sa, etcetera. Tur hende por sa kiko Trump ta Tur hende bisa. por lesa tur kos. Ultimo informashon ku nos hasta lesa ku Rusia bisa ku Saka su tradonan for di e plantanan na Venezuela, ku ta kada be tin indikashonnan ku e kos ta bai mas leu. Pero no solamente nos ta meimei di e situashon, pero tin un imágen tambe a base di e notisianan ku ta sali ku no ta positivo pa Kòrsou. Nos tin un prensa lokal, bo tin e prensa internashonal. Ni maske kuantu nos purba akinan, na mi opinion, di purba moda di splika e situashon, manera nos ta tende for di Hulanda, manera e ministernan ta bisa ku ya, e situashon no ta dje, e situashon no ta dje manera e kosnan ta pinta, manera por ehèmpel ta tin e problema ku e avionnan ku la kasi dal den otro, anto ke koi ta hasi e situashon akibounan dje peligroso ei. Dikon e ta asina tantu difísil pa Kòrsou box up kontra di e imágen internashonal ku ta pinta? Manera si wak prensa hulandes tambe, manera nan ta nan ta manera biba riba e kos ei. Fin aña aki hopi hopi hulandes a kere bin e e e fakansinan ta na peliger, hendenan mester tene hendenan mester tene kuenta ku posibel menasanan. Ku situashon ku por sali fin man, e ta krea un ambiente ménos positivo pa nos, anto ku ta nèt pa nos sektor ekonómiko mas prinsipal awor aki ku ta e turismo. E ta algu hopi straño pasobra bo mes sa mi tin kontakto ku ku prensa na Hulanda tambe i algun dia pasá un un hende a yama mi a sinti ki cherchi i wak bon pa pa no tin niun avion ku ta kai fo'i di Foi shelu, foi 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 shelu. Ja, e pregunta ta hopi bon, pero e ta manera hende ta gusta, e ta leuk pa pa cherchi ku Kòrsou den e sentido. E no ta nada di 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 hari, pero e no ta manera e avion ta ta kai for shelu tampoko. Dus nos ku ta biba aki no ta biba ku un miedu ku Hesus sei kiko ta bai pasando, pero si bo ta wak e e notisia na Hulanda e ta hopi peligroso aki, pero e no ta prome bia, bo ta mira e kos hopi bia i ta un tiki straño. Pero mi no por splika presis pakiko e ta asina. Negativity sells? E por te kos ei? Si, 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 negativity Un kos positivo pasa na Kòrsou, bon, ok, Blue Wave, futbòl, ok, nan ya nan ta skibi riba dje pasobra kampeonato mundial di futbòl ta e plan mi ke menos mas alto bo no ta yega. Asina ei mes a bini informenan ku nos muchanan etcetera. I kuantu tempu promé ku Valentijn Driessen mester a bisa na televishon na Hulanda ku ach, het stelt toch allemaal niks voor, uitgerangeerde voetballers, kiko kiko. Dus Negativity sells, claro, positivi, positivismo ta hopi importante, pero si tin positivismo, hopi lié ta bin algo negativo riba djaki, ya. Mi a mira awe asta den un korant grandi hulandes, segun mi Telegraaf, ku nan ta skibi ku tin 20.000 hende ku ta bai bini fakansi Kòrsou fin di aña aki, anto ku nan ta lansa un atvertensia di unda nan ta e outoridat pa lansa atvertensia, pero ku nan ta lansa un atvertensia pa e hendenan mester ta kouteloso pa desaroyonan ku ta tuma lugá relashoná ku e tenshon entre Merka ku Venezuela. Mi ke mende na unda mi dikon dikon. E ta difícil pa splica. E ta, Na Hulanda bo por bisa, je gunt het niet. Bo sa, e ta, e ta gewoon, e ta bayendo bon, e ta bay positivo. Oké, nos mester ta cauteloso, pero no tin niun motibo pa nos tin cu Sa ke wak. tipo di informacion den e momentonan aki toch? I nos tin nos minister di di Economia, Desaroyo Economico cu ta bisa, no tin niun hende cu ta bisa mi no ke bin Corsou pa motibo di esaki. No tin niun vuelo cu ta bisa no mi no ta bin Corsou. Tin mas vuelo cu lo bin den den december, tin mas turista cu ta bin, ta bira hopi druk, pero tog Tin hende ku bisa, ai, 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 ta, ta peligroso, ai, ai. Ni, E ta. ni Merka mes ku ta esun ku tin su presensia aki bou nan, Sí. no a saka un atvertensia pa su hendenan na Kòrsou bisa nan, Bosan tin ku sali. No. I, ya, e ta, e ta, e ta un aktitut negativo, e ta un, komo ta bisa, e ta un manera pa wak kos negativo ku ta hopi dal riba nos, pero mi no ke Hunga Calimero cu semper nan ta ataca nos. Wak, Corsou ta un pais sumamente bunita, e ta bayendo hopi bon, tin hende cu ta gusta papia negativo di nos, ya, so be it. Tin algo prensa local por haci? Prome cu nos ta bay papia tocante e prensa local, Tòg nos tin ku bisa ku gobièrnu tin un ròl den esaki tambe. Gewoon dominá e agenda. Si bo no ta papia, otro hende ta bai papia tokante di bo. Bo sa, bo tin ku dominá e agenda. Augustus, henter e situashon di Trump a kuminsá ku a bisa lo tin barku aki den e tempu unda e barku por bin Kòrsou pa etsetera etsetera. Minister President Pisas a duna un rueda di prensa bisando si tin mas noticia nos lo bin cu mas rueda di prensa. Pero esey no no mira mas. No, pero si bo ta bin duna un rueda di prensa bo ta ya duna informacion pero tambe bo ta dicidi kico ta riba e agenda. Si, awor nos ta den extra nos tin tabatin e entrevista cu Middelhof e minister cu ta bisando No ta no anula niun buelo etcetera. Bai na rueda di prensa, bisa e koi, splika e koi. Bo a papia tokante e koi di pensionadonan, segun mi e lo tabata un bon manera tambe pa bai splika tokante esaki, pero los di e topiko, domina e agenda i bin ku kos Korekto, pero bo por duna un draai un tiki mas positivo. Si bo ta keda ketu ocho or di anochi bo ta manda un komunikado di prensa bisando ku no, nos no tin ku wòri, no. E ta funshoná asina. No. Anto Middelhof tambe a bisa ku e ta mand'é, el a manda su, su Middelhof tambe a saka un komunikado, el a mand'é na hulandes ku ingles. Si. Segun mi spesifikamente pa purba moda ku. E komunikado ku e ta bisa Kòrsou ta un destinashon safe. Si. E ke pa e kos yega internashonal tambe, pero nos ta asina chikitu, segun mi si bo prome minister no papia, e minister di ekonomia no ta hala atenshon e fonan. No ta fasil nan ta. Bo tin hopi diferente motibu, bo por e mes por aserká prensa na hulandes na Hulanda tambe pa duna un splikashon, bo por Bo por gather hopi hende na Brionplein bisando ku nos ta positivo, no no tin miedu di esaki. Dus bo por pensa pa dominá e agenda. E ta e ta eigenlijk trabou di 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 direktiva di komunikashon di gobièrnu, pero awor nos ta laga hende papia di nos i segun mi nos tin ku tuma e inisiativa pa splika e kos. Mi ta kòrda mi tabata traha na un medio un tempu ku ta tin riba su website e tabata ta pone notisia na dos idioma. Tanto anto mi ta kòrda kosnan mi ta kòrda ku ta tin djaber maritimo ku haf. Nan tabata pidi semper ku ora tin nos tin un artikulo ora ta tin un informashon pa sòrgu ku e ta tradusi tambe na ingles pasobra aparentemente e ta hala atenshon tin hendenan ta busk'é. Nos tambe komo kende komo Kòrsou no, medionan na Kòrsou mester hasi mas tambe tòg, ya papiamentu ta di nos, ta nos kos, pero hecho mundial ta ku otro idiomanan ta dominá. Nos tin ku hasi mas por ehèmpel na na pone notisianan na ingles. Sí, lo lo ta bon sí, pasobra nos Den henter e situashon tur hende ta ta mira Kòrsou ta chikitu, Merka, Venezuela, etsetera, etsetera. Tur hende ta sigui lokual ku prensa spañó, hulandes ku ingles ta poniendo, amerikano ta poniendo. Sí, pero nos ta vulnerabel, pero mi ta ripití, nos por. Splika hende nos punto di di bista di Kòrsou tambe. I si nos ke splika esaki, usa spañó i usa ingles i usa hulandes. Si nos ke bisa algu, no manera pa propaganda, pa splika kos ku no ta, pa bisa kos ku no ta bèrdat, pero e kos positivo e ta safe aki, papia gewoon, normal. I awor nos a haña, nos ta mira e Norwegian Epic. El a keda sin bin Kòrsou. Pa motibu di training militair, nan ta bisa, pero mi a wak video riba internet kaba ku is Curaçao echt zo gevaarlijk om naartoe te gaan? Sí. Ke men di, i nan bo ta mira e e e e efekto ku e e tipo di kos ei tin. Kaminda niun hende no por bisa ta unda e e pakiko e e ku ta tin realmente ehersisionan militar. Ta unda nan a tuma lugá? Den nos awanan, pafó di nos awanan? Kon serio nan ta ta? Den ki kuadro a tuma lugá? Pasobra kontinu sa tin ehersisio. Pero. No ta motibu pa e barkonan desviá. No, pero tambe bo ta mira e e hancha, e e hamer di sierto hende pa papia negativo tokante Kòrsou. Pasobra Pau Nieuws, Pau Net, Normalmente no ta menciona nada di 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 Corsou, pero aki mi a mira un video cabo, oeh, Corsou is heel erg gevaarlijk. Let goed op of je daar naartoe gaat. En e ta e ta cansa mi si, y nos ta papia tocante esaki den den oranan di trabou pasobra nos ta traha hunto, e ta algo lamentabel. Pau net penanan cu nos sa, nan ta manera un nan ta manera un media fuera di normal, laga nan bisa, satirico. Brutale jongetjes. Si. Ki nan ta kere leuk nan ta un cos asina? Si, pero. Nan ta realisa cu nan por ta afectando. No, pero hende no ta realisa e cos. E ta yama e clickbait, si bo ta skibi cu e ta peligroso pa bay Corsou, of manera bo a bisa Telegraaf, 20.000 hende ta ta bai na un destinashon peligroso, laga nos spera ku tur kos ta bon? Sí, hende ta lesa e koi. Si bo ta bisa ku Kòrsou ta trankil, nada ta pasando, niun hende ta wak. Dus e ta un un forma di di media di komunikashon ku awor bo ta mira den internet. Oke, nos no por kambia esaki, pero tòg e ta di e ta laf pa semper nos ta tende e koi negativo. Pero e ta tuma lugá na un nivel mas serio tambe, pasobra den den kuminsamentu di siman òf ta den wikènt bo por a asta tende segun na Hulanda, segun mi ta presidente di e Vereniging van Verkeersvliegers, ku ta manera e sindikato dje pilotonan na Hulanda, ku nan ta bisa gewoon no tin ku sera, anto ku ora bo Hulanda tin ku sera e espasio aereo, nan tin ku desi pero e ora yu no por bai yu no por bai Kòrsou, ya no no yu no por bai Kòrsou. Nan tin realisashon di kiko nan ta papiando? No. No, pero mi no ta konosé e e e persona. Wak, aki na Kòrsou tambe tin hende ku si algu ta pasa ku Hulanda nan ta bisa, ah, nos nos mester tuma desishon drástiko. Por ta ta un hende asina tambe, mi no sa. Pero si bo ta dominá e agenda bisando ku ta dos insidente, no kontinuá bisa ku Casi accidente, e tabata dos incidente cu lo wordo investiga. Ya, e ta un, bo ta duna esaki un otro angulo. Sí, sí. Pero ya, nos ta sinta en todo caso cu e potencial consecuencianan cu danki Dios e minister a bisa cu te ainda no tin masha cu por a, no tin masha cu lo sosode, no ta tin masha influencia ainda. Pero si riba e komunikashon e ta keda algu ku manera bo ta bisa no, podisé di parti di gobièrnu mes mester tuma mas un regí riba esei. Mi ta kere si komo gobièrnu bo papia tambe prensa internashonal ta mas inkliná pa sigui tambe i tuma over algu ku bisa. Sí, dus e manera ku bo por manda na diferente lenga, pero si bo ta wak esaki for di un otro ángulo awor ta papiando ku e ta peligroso. Parlamento di Kòrsou i sukumi Parlamento di Aruba tambe a enfatisá ku mester tuma e paso pa papia ku Merka pa un transponder pa e situashon no ta tuma lugá mas ku ta visibel pa Kòrsou i Aruba ku na unda e avionnan ta. I e siguiente dia tin un akuerdo ku Merka. Bo por bin hopi mas na ingles na na Hulanda wak shunan nos a tuma nos responsabilidat. Minister di di presidente di Aruba a duna un rueda di prensa splika e kos. En bèrdat por ta nos tin ku pensa ku esaki ta nifiká ku Kòrsou i Aruba ta tuma nan responsabilidat. No mester tin miedu, Kòrsou ta dushi, Aruba ta dushi, bin numa. Bo tin ku bende esaki na un manera. I un hende ku por bende notisia na un manera hopi bon ta nos amigu Trump ku semper ta pensa bon kon e notisia ta kai ora e ta splika algu. Si, si. Anto e ta trese na un manera masha simpel mes, no? Te hasta bo ta bista homber, homber ta papia manera un diki bobo pero e ta hasié, e ta hasié segun mi ku un proposito, un motibu. Si, nos a mira ayera tambe ku na Aruba, no, Eman a tene un rueda di prensa, despues mi a komprendé ta tin asta un reunion tres porta será ku lidernan di frakshon di parlamento di Aruba. Bo ta mira tambe kon Luc Mercelina di Sint Maarten ku ku la bai Hulanda siman pasá. E si a bai Hulanda el a duna sierto splikashon, el a bisa atrobe kiko tur a bin dilanti den su reunionnan ke ta tin Hulanda ku e situashon no tin niun e peligernan no tei en todo kaso no ainda. Anto ku asta el a duna un informashon aserka ku e akshonnan ta pafó di nos awanan teritorial ku te ainda ku Merka Merka ta andando kuné. Ke men di anto kon bo ta bisa tòg ku na Kòrsou bo ta sinti tòg un tiki falta di esei. Klaro. Ya, pero nos a ripití esaki, nos a bisa e kos hopi bia. Nos minister president tin ku duna mas rueda di prensa, tin ku papia mas Gewoon ku prensa, bo no ta goberná via di komunikado di prensa. Esaki no ta e manera. No. Anto e tabata. I mi no ta komprendé pakiko, pasobra Pisas antes tabata hopi mas habrí. Ku prensa. Ku prensa. No, pero ya, awor nan ta den otro posishon, nan ta den gobièrnu. Si. Anto por esei nan ta haña preguntanan un tiki ferfelu. Esei por esei ta un motibu. Laga nos spera no, pero dan nog bo por deal cu esaki. No ta prome bia cu el a haña un pregunta vervelu. Sí, sí. E ta un cos cu mas tende bisa mas bia si cu ora bia tin bia ta papia cu prensa, con nan ta sali di contexto, pero si como esey no ta un motibu pa bo stop. No. Bo tin cu keda bin, keda duna. Pasobra ke tu bai, manera bo ta bisa, ora bo ta goberná, bo tin ku keda papia si ku e poblashon, bo ta keda duna informashon. Sí, i awor e ta bai papia den parlamento ku e no ta gusta kon manera, kon media ta papia tokante su maneho, tokante Kòrsou. Oké, papia numa. Sí, nan asta lo reklamá ku e no gusta kon nan a papia personal kuné, no, ku nan a usa sierto palabranan via Facebook. Pero tin hopi, hopi motibu. Mi no ta bisa ku esaki ta e e manera, pero het het wekelijks gesprek met de minister-president na Hulanda djabièrnè e ta bin sinta aki den bo studio papia ku Gino tokante kon a pasa den e ultimo siman. E ta un manera tambe. Sí. Anto bo ta mira tur pais kon ferfelu ku Trump ta. E ta papia si. Meet the press ta tuma lugar tur siman si e mes no ta ei su su sekretario di estado ku ta di informashon t'ei. Pero Trump ora e ta bula henter un grupo di prensa ta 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 bai kuné. Dus nan semper nan ta huntu ku e presidente. Si, kende por esei akinan na Kòrsou tambe nos tin ku siña dje esei. Bo ke ta bo trabou henter dia bo ta kore patras di pek na unda e ta bai, bo ta hasi entrevista. No, no, pero tin bia nos, por esei nos tin ku, nos tin ku, nos tin ku pensa riba esaki. En todo caso cu e situacion e situacion ta ey ketu bay. Si esey nos por deduci for di informacionnan cu e tension ta ey ketu bay. Y ki bo ta kere? Tin algo ta ey pasa prome cu Pascu? Tur dia bo ta tende, bo ta lesa hende na Merca cu ta bisando, awel mañan, awel anochi, awel otro siman, esaki ta cuminsa. Nos a papia tocante e Epstein Files cu lo wordo habri djabierne. Djabierne, si. Cu ta e momento nan ta bisa cu Trump ta cuminsa ataca Venezuela. Si, pa kita atencion. Si ta asina, ja, nos no por cambia henter e decision di Trump, pero. Atrobe nos ta mucho chikito, no? Si. Ta un poder mundial. Ja, pero mi no ta fanatico di Trump, pero Trump como presidente no a cuminsa cu guera hopi. E ta e presidente cu no ta den guera, e ta casi mas tiki di tur otro presidentenan. Pasobra e ta kere si bo ta pone presion bisando cu bo ta cuminsa cu guera, toch bo por haña un deal. Laga nos spera cu e ta pone presion, pero no cuminsa bringa cu Venezuela. Sa deal, pero deal, deal bon of deal malu? Wak, e zeta, ta, ta, tur ta tocante e zeta. E ke mas poder riba e zeta. Si. Bo ta mira ku den region tambe tòg e tenshonnan tambe ta, el a kuminsá ekspandé. E no ta entre Merka ku Venezuela so. Bo tin lidernan, presidentenan di paisnan. ku ta mas derechista, ku ta bisa ku lokual ku Merka ta hasiendo ta bon, pasobra mester saka e regimen di di Maduro, ta pone un otro lider. Paisnan den region ku ta mas iskierdista ta bisa no, e manera kon Merka ta pone preshon ei i menasá nan ta nan ta faya ku leinan internashonal. Ègt ègt mishi ku ku lei, mishi ku reglanan. E e e e wes ku a kondená Bolsonaro na na Brasil no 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 mag di drenta Merka mas. E ta un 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 wes ku ta hasi su trabou pero pasobra Trump i su su gobièrnu no ta gusta e e e manera ku e ta. E desishon ku el a tuma, si. E ta straño toch. Si, kon nan ta bula e botonan sin ver, sin, si, ma. Pero fo'i kuminsamentu di e kabinete Trump, Marco Rubio a bai Surnam. Hopi tempu un minister di di Merka no a bishita Surnam. Nan a bai Costa Rica, nan ta hopi bon ku Bukele. Awor nan ta mishi ku Honduras, nan ta kontentu ku ta e presidente. Nan a Ku Chili. Nan a influenshá na Chili te ku nan tambe un kandidato derechista gana elekshon. Nan ta hopi bon ku e presidente di Argentina ku tabata huntu ku Elon Musk toch? Ku e zaagmachine riba riba podio. I awor nan ta primi ya riba Brasil, riba Colombia, riba Venezuela. Ken Trump ke un Trump ke un situashon den su achtertuin. Allemaal bevriende buren. Ja, Merka, anto Merka toch nunca den pasado no a pone hopi atencion na su achtertuin. Aki aya. No asina visibel. Bon, Colombia, antes, segun mi na na Chile tambe. Si. Antes tabatin contacto, pero awor e ta asina visibel. Bo ta gewoon momento cu un presidente lo wordo eligi cu bo ta gusta, bo ta bo ta bisa, si, esaki ta bon, nos ta agradeci. E ta asina visibel cu antes tabata toch un tiki mas scondi. Si. Ok, ke men di si nos wak locual nos a focus riba dje e situacion di e imagen cu tin e fonan, informacionnan cu ta sali, ya nos como Corsou ta toch bastante chikí. Si. Ke men di nos no tin un rol asina grandi den e media internacional cu nos por influencia e locual cu ta sali. Pero podisé di parti di nos gobierno si por tin un rol mas grandi. Mas grandi y mi ta sigur nos dos ta traha den prensa si Pisas ta disponibel pa duna un entrevista cu NOS journal of RTL journal of splica Al final nan ta papia cu ne. Si, papia gewoon. Si. Papia cu nos pero tambe papia cu nan. Anto, anto bo tin, bo tin representacion di prensanan internacional akinan tambe. Sí, tambe. Puede ser bo mester por modo di engage cu nan mas, mas tanto. Wak, mi a wak den AFP, e agencia di prensa hopi grandi, e tur e imagen di Corsou cu mundial, cu hende den Sambil bayando, nan tine. Dus tin hende na Corsou cu ta traha pa nan. Bo por traha entrevista, papia cu cu minister tambe den esaki. Y e ta, bo ta haña hopi hende. Laga nos spera cu laga nos spera cu ya, whatever cu bay tuma lugar, ke tuma lugar toch di un manera di un manera mas pasivo posibel. Sea cu ta e regimen di Maduro mes ta yega na un palabracionnan cu Trump of cu ta un regimen nobo ta pone, pero en ieder geval pa evita escala, mas escalacion aki banda. Si, pa evita cu nan ta bay echt ataca Venezuela, pasobra nos ta mei mei den e situacion, pero si nan ta, ja, cuminsa un guera nos ta helemaal mei mei den tur e cos. Oscar, danki. Di nada. Danki na bo. Danki pa e invitacion. Si. Y asina nos yega na final di otro tres or cu Gino. Nos a para un tiki keto na nos mes trabou, informacion, con tin cu wak e hopi informacionnan y fonan. Ya, kisas por ser di parti di nos mes gobierno tambe un tiki mas activo den comunicacion y asina tambe nos por domina un tiki toch e e noticianan cu ta sali fonan. I pa asina e salbaguardiá e imágen ku e situashon na Kòrsou no ta peligroso, pasobra ya kon ku bai bin ekonomia ta nos sektor ekonómiko mas importante i nos tin ku salbaguardiá esei riba tur kos. Danki di tabata huntu ku nos i te na un próksimo okashon.